Minu nimi on Allar Veelmaa. Tänases videotunnis tuleb meil juttu kahe punktiga määratud sirgest. Kõigepealt vaatame ühte joonist. Meil on koordinaatteljestikku joonestatud sirge ja selle sirge pealt me oleme valinud kolm punkti P, Q ja N. Ja kõigepealt vaatame siis lõiku PQ ja hakkame uurima selle lõigu siis tõusu. No aga kuna meil tõus on juba eelnevalt käsitletud, siis me loomulikult teame, et punktidega P ja Q määratud sirge tõus saame siis Y2-Y1 tuleb jagada siis X2-X1-ga. Nii et ma enne ütlesin lõik, eks ole, aga praegusel juhul ei ole see siin vahet, kas on lõik või sirge. Nii, ja näete, nüüd, kuna need kolm punkti on ühe sirge peal, siis loomulikult me võime öelda, et kui me valime siit nüüd need kaks punkti, siis kõikidel juhtudel tulevad ju tõusud täpselt ühesugused. Nii et PQ puhul on meil tõus kirja pandud, nüüd võtame PN ja loomulikult punktidega P ja N määratud sirge tõus peab olema täpselt sama. Nii et näete, järelikult saame siis Y-Y1 jagatud X-X1-ga. Ja kuna need kaks tõusu on oma vahel võrdsed, K ja K1 on võrdsed, siis loomulikult on võrdsed ka paremad pooled, nii et me saame siis kirja panna, näete, sellise ilusa võrrandi. Y-Y1 jagatud X-X1-ga. On täpselt sama, mis Y2-Y1 jagatud X2-X1-ga. Tegemist on võrdekujulise võrrandiga, siin me võime nüüd liikmeid väga mitmel viisil ümber tõsta, aga loomulikult me peame seda viisakalt tegema, nii et meil kõik jääks paika. Näete, me kirjutame ka nii sellise lollikindla võrduse. 6/2 on sama, mis 12/4. Ja vaadake, siin me võime nüüd teha, näete, me võime siis murduda lugejade nimetajad ära vahetada, võime siin kasutada võrde põhiomadust ja võime muid trikke teha. Aga me teeme praegusel juhul niiviisi, et näete, kirjutame selle võrdus ümber x-x1 jagatud x2-x1-ga. Ehk siis, näete, 6 jagatud 12, 2 jagatud 4, on siis y-y1 jagatud y2-y1-ga. Ja see võrrand, mille me nüüd viimasena saime, seda me siis nimetamegi sirge võrrandiks kahe punkti kaudu. Ehk siis kahe punktiga määratud sirge võrrand. Miks just selline kuju? Aga lihtsalt sellepärast, et see sirge võrrand sellisel viisil jääb meile paremini meelde. Vaatame nüüd ühte konkreetset näidet, et kuidas me siis leiame punktidega P ja Q määratud sirge võrrandi. Kirjutame, näete, siia punkti koordinaatide alla ka siis x1, y1, x2, y2. Lihtsalt selleks, et meil oleks siis hõlpsam neid arve siin selles sirge võrrandis õigesse kohta kirjutada. Edasi ma nüüd ei kommenteeri, palun vaadake rahulikult ise. Loomulikult näete, nimetajas on kahed, eks ole, me võime ju siis võrduse poole kahega korrutada ja saame x-3 on sama, mis y-4. Ja nüüd selle võrrandi võime siis kirjutada täpselt nii, nagu me soovime, kas siis paneme kirja, näete, et toime kõigepealt siis üle 4, eks ole, ja vahetame võrduse pooled, saame y=x/1 ja nüüd võib ka kontrollida, et kas see võrrand on meil õige. Ja kontrollida saame me sel viisil, et näete, võtame need
punkti koordinaatid, paneme x asemele 3 ja vaatame, kas tuleb 4, paneme x asemele 5, kas tuleb 6. No tuleb küll. Nüüd täpselt samasugune näide, ainult arvud on teised. Nii et jällegi vaadake ise ja kui tekib tõrge, siis pange videos paus ja vaadake, kuidas need arvud siis saadakse. Me panime vahepeal juba siin kirja, et y võrdub miinus 5, aga mida see tähendab? Hetkel ma praegu veel seda ei ütle, aga kohe vaatame, näeme. Asendame kõik arvud sirge võrrandis õigesse kohta, näete ja vaatame, mis juhtub. Ja nüüd tekib meil üks üsnagi arusaamatu koht, vaadake, meil tekib nagu jagamine nulliga. Aga tegelikult see nüüd küll jagamine nulliga ei ole selles mõttes, et kui me kasutame võrde põhiomadust, siis sellest nullist me saame näete kohe lahti. Tuleb meil y liita 5 ja selle nulli me rahulikult kirjutame siia ära, aga me ei lähe väga närvi sellest. Ja näete, me saame siit nüüd teha siis niiviis, et 3 korda y plus 5. Võrdub nulliga, sellepärast, et 0 korda x minus 4 annab loomulikult meil tulemuseks nulli. Ja nüüd me võime mõlemad pooled siis selle võrdusel jagada 3, saame y liita 5 on 0. Ja loomulikult selle sirge võrrand on y on võrdne miinus 5. Selle ma alguses ka välja kirjutasin, sest nende punktide kaudu muides oli kohe näha, et selle sirge võrrand on y on miinus 5. Nüüd ilmselt olete juba siis kursis sellega, et võib tulla siia murru nimetajasse 0. Ja vaadake, näete, mõlema punkti x koordinaadid on võrdsed. Nii et järelikult on midagi tulemas väga sarnast. Te võite nüüd rahulikult panna video pausi peale. Leiate selle sirge võrrand ja siis vaatate, kas te saate täpselt sama tulemuse. Nii et näete, siis me paneme juba kirja, et x on 4, me teame selle sirge võrrandit. Aga miks ta nii tuleb, nii et see arvutamine jääb nüüd teil endal teha. Ja kui ei saa hakkama, siis vaadake nüüd, näete, mis siin siis juhtub. Tuleb 4 miinus 4, loomulikult on see 0. Ja y miinus miinus 5, loomulikult võib siia panna siis kohe y liita 5, eks ole. Aga võib ka niimoodi pikalt kirjutada, nii et ega mida kullu sellest ei ole. Ja näete, nüüd teise murru nimetasse muidugi ei tule null, eks ole. Ja tegelikult on ka selline võimalus olemas, et mõlema murru nimetasse tuleb null, aga seda ma praegu siin ei räägi. Ja siit saame 10. Ja loomulikult näete nüüd, 10 korda x miinus 4 on sama, mis 0 korda y liita 5 ja tuleb siis 10 korda x miinus 4 on 0. Ja sellest võrdusest meil on kahtlemata saame, et x võrdub 4, aga nii, et näete selline sirge võrrand, see sirge järelikult on siis meil y teljega paralleelne ja on siis y teljest 4 ühiku kaugusel. Nüüd võite rahulikult jällegi video ise pausi peale panna ja võite leida selle sirge võrrandi, et me saaksime jällegi siis tulemusi võrrelda.
Vahepeal midagi mul siin kommenteerida, näete isegi, et ei ole sellepärast, et kõik on ju suhteliselt lihtne ja aru saadav, nii et lihtsalt üks arvutamine. Aga loomulikult selle arvutamise juures peab olema väga tähelepanelik, et ei teeks selliseid hooletusvigu. Ja nüüd siis üks väike hoiatus, näete, et kui me nüüd peame siin jagama võrduse pooled kolmega, siis mitte mingil juhul me ei ümarda, nii et jääbki siis 7/3. Meeldib see meile või ei meeldi, aga nii ta jääb. Ja 15/3 loomulikult on 5. Ja meil ongi sirge võrrand käes. Ja jällegi kontrollime. Kontrollime teeme lihtsalt sellepärast, et vaadata, et me ei oleks teinud siin sellised näpuvigu, et mõlemad punktid peavad paiknema selle sirge peal. See tähendab seda, et kui me x-i asemele paneme siis x-koordinaadi, siis me peame saama y-koordinaadi kätte. Nii ja nüüd üks ülesanne teile, näete, siin on siis antud kolmnurk tippudega, küsitakse külgede võrrandeid. Palun pange nüüd video pausi peale ja tehke see ülesanne ära. Nii et näete siis, ilmselt olete vahepeal seda ka teinud, nii et nüüd vaatame ära, mis siis tuleb siin, sirge AB. Näete, hakkame seda AB-d leidma, nii et mina vahepeal jällegi ei kommenteeri midagi, nii et palun vaadake nüüd need arvutusi, kas teil täpselt kõik nüüd langeb sellega kokku, mis siin videos tehakse või olete teinud midagi teistmoodi. Ja me tavaliselt võtame selle korrutise praegu esimesena, kus on Y, et meil jääks Y kohe vasakule poole võrdusmärki. Hiljem me näeme, et tegelikult võib ka vastupidi teha, aga hetkel on vaste ehk nii kavalam. -45 läheb teisele poole miinusmärgiga loomulikult. Mõlemad pooled jagame 9-ga. Jälle sama jutt, et mitte mingisugust ümardamist ei tohi siin olla. Arvud on veidi küll ebameeldivad, ebameeldiva kujuga ma ütleks. Aga ega need arvud ei ole apelsinid ja nad ei peagi meile meeldima, nii et las nad olla siis täpselt nii nagu nad on. Sirge AC nüüd. Nii et näete, selline piisavalt rutiinne tegevus, aga see asi peab meil väga selge olema. Loomulikult me teeme osa arvutusi peast, me ei enam ei kirjuta välja siin kõiki lahutamise tehteid. Ja ongi meil siis, näete, sirge AC leitud, nii et me oleme kolmest küljest nüüd kaks juba leidnud. On jäänud veel kolmas külg, see on siis külg BC. Ja leiame ka selle külje, sellepärast, et kui me kaks oleme ära teinud, siis on väga kummaline, kui me kolmandat selle ei tee. Ehkki ma loodan, et te juba nüüd oskate selle kolmanda külje peatult leida, aga vaatame üle ikkagi.
Nyt me saamme miinus y, näette, ja siis loomulikult, kas korrutame või jagame miinus ühega, nii et kõik märgid muutuvad vastupidiseks, nii et y on siis miinus 8x liita 55. Ja sellega meie ülesanne siis lahendatud, oleme leidnud siis külgede võrrandid. Nii et kolm külge, näete, mis oli vaja leida, on leitud. Ja joonise peal on, näete, see pilt olemas ka meil siin, nii et võite video korraks jällegi pausi peale panna ja siis saate täpselt üle vaadata, et kuidas see asi siis tuli, aga nii ta on ja nii ta jääb. Ja sellega meie videotund lõppenud, nii et kõike head ja nägemiseni!